It's about time. Previously on Jangu Comedy Series. Ndipo ine ndikuthandizani. Koma undipasa ndalama zingati? Chani? Undipasa ndalama zingati? Amunyanyiwa. Queen. Yoganiza kuti ine ndikhale lawyer wako? Ndikuthandize kuti iwe upange izi. Ulere. Ukakhala bantu kaganize mutu mwakomo kuti apapa ndifuna ndikhale settled, ndikhale nomamuna mmozi. Then uzabange decision. Otherwise, ukazangoyelekezaso kumpanga zimene mpanga ganizi. Ndizesese wewe mtima wako sewo moyo wako osozapanga regret kundiziwe ne. Ndizakuonesa naweso. Iwetu ndi gali moto simusiyana. Fwa gali moto ikatha mafuta siyisankha filling station. Ifike apa ithidwe mafuta. Ifike apa ithidwe mafuta. Ifike apa ithidwe mafuta. Ndi chimodzimodzi mpangira ine. Mukuthidwa mafuta ndi ma filling station osiyana. Ino. Nakuzani kuti musanditobese. Zingopita ndi South Africa kwanuko musanditobese ine zanuzo. Sindikuzifuna. Kodi upangilanji zimene? Ndikupangira chinthu mbati ndikupangiranji. Zipita ndi South Africa kwanuko. Sindufuna ine. Tabela ndikaye kuchipita kuno. Sindufuna. Dzipanga noka. Foni yanu igulira chapo ndabela mzati kufana nekule. Yankhani. Samango nyamuka muzipita bwanji. Uzintobesa aswene pano. Kodi ino? Ndakuza nitu zochita. Ino. Tabelani. Tabela. Ndakuza ni mutomapita. Tabelani. Hey. Inotunga wabu kuno pita South Africa. Asiye na zipita. Ina ndawo zotuta zipita. Hey. Simu pa South Africa. Bizipita. Awa asiye. Ba. Simu di South Africa. Inu asiye ni awapange zokonda za ntima wao. Manimba? Inu so musale. Mpange so zokonda jani? Ntima wangu. Saso. Tabelani. Oko mutenga zasoyo. Oyu wangobwereza atu. Ine ndakuza nizochita. Sini mwanali mpita South Africa zipita. Iye ikubwera panopa. Zaso basi. Chikukuza ndi chako. Sawa mama tikuyankhula. Macho. Ine ndouze. Mene ndinkakula mozi. Ndingafune nzakhale ndi babanja. When I grow up, I want to marry a wife. Wife mene ndinkafunayo. Ndi mene inuyo moyo wanu ulili. Mukundiva? So singanene kuti no inu muzunzike chifukwa choti ndofuna South Africa. Uyoyo wandiyimbira. Inu ngati mukuona kuti simungakwanisi kukhala nokha. Mene mwana namuja kuti inu ndi kudya katatu. Mene mwana namuja ona kuti tizithamangisana kuno bwino. Ine ku South Africa ndanani? Ndakulephera. Ndiva? Ndiye bamba jundi kwazi wami. Twe. Ndizika thamangisana ndi kunjani wena? Unanoda mfwetu. Funa muzika panga ni mazura kumene. Ndani? Inuyo. Zulu wanga uposa iwe. Nanga kaya. Toka. Baba sai. Ndikira South Africa ine sikanalola ndi bamba jundi mane adi zona. Nde ngonena kuti simungakwanisa kukhala pandaja. Chokani. Ndikhala panda ino. Sibona nanga taonani kungokamba za South Africa zija. Eating mice. Sindipitako. Musapita kumene tizikhala mpano. Twe. Jamani, tiri kutoka inu, tiri bwino. Kodi kwa njangu ndi kuno? Ndi kunoko. Ndinu akasa wa njangu? Ayi. Mwana wa njangu? Ayi. Njeti salabetu. Zovala zikukaka zitela la machita kusokera nsupimumu. Sapatu. Zito kukhani. Chawaona nizimene mwapanga mmotomu. Zabwino, zokwangola. Kala kati wa mwamuna vina wache. Chifanya wanju ya basi. Ndipo chifanya wazikundikila chuma. Ajatipa kuti kutola mpini, kasu, chani, mbami. Kandi mwalo mosi.
Mbalame pwi. Ineyo Eh. ndine maya ka Priska uteko ni mafusa kwa Priska. Oho. Eh. Mafuna kwa Priska. Ah basi mwakupeza. Chabwino. Chabwino. Ndithu. Tieni tikone sedi. Ya tieni. Ya sogolani. Ya. Sopano tisana kokoni. Nimafuna ningofusa. Muna kuti kodi mulindia nangati. Umande kufusa mafusa ambiri banje? Inu. Atatu. Atatu? Basi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Banje. Inu 3. Banje. 3 is better than 8. Yeah. Ya hii mwafika. Zikoma. Ya, arendo. Namara ndi arendo. Custom arendo. Yama! Inu bwanji simu naimbe foni. Naimba tu foni. Umaimakanika. Network ikuvuta. Naimbira Franco. Na mimi ndipatsa mapo. Yama ndakusona. Nditu. Nditudi. Nditu. Bwanji. Basi yale ndo watu abwera ndini. Ndiye. Ya. Maya ngatu. Ya. Atokera tukutati. Ndiye ni maya. Atopa. Ni maya. Munene kwa upanga walo kamaro inyumba. Komadi zona amati ndi nyumba. Sio chimwe mwana na chanzelo pa moyo mchimene joje. Ineto waja ndichochi. Sopano mukumwa chani. Mukumwa chani. Sini mama. Pepani. Ni manena kuti zozizilisa kukosi. Ungakondwe mutamwa chani. Flows. Flows eh? Acha bwera ndikubwera. Takulandirani. Ndikubwera. Kuli mwangofasa ati. Mwadeka. Mwadeka ineyo? Mafuna ziti wala. Kuda kuti za mwenzi kuenda bwanje ko. Wiru kodi kuenda bwanje pakuzipana kuti wiru. Zikha bwanje za wiru. Kodi nifunseko. Kodi ngani ya wiru kumwetalia pa wiru. Kama mtu munipa yaka. Mufuna munipa chifukwa cha wiru. Chifukwa cha katundu wanga pano. Babale. Ila ndifuna ndingodziwa. Kuti chani? Kuti wiru kukhala bwanje. Kuti atani? Nene ndisaziwe nawo? Iya. Sisi kukukhuzani basisi. Chifukwa chani? Sisi kukukhuzani za wiru. This place malo yano. Ninamangana nama zimene nabwana zochokera ku Zambia. And tinakuzani kale. Ava. He doesn't own this place. This is mine. Mukunama tokambi. Amapereka dikirani kaata dekhani. Wasina amapereka nzeru zawo. Suda nonkhaji siru chani muno. Amapereka chani? Nzeru zawo. Ndama zinaizanda. Ndama zikagwira chilo kuzikapo. Who told you kuti zinangobwera ngokhala? You think I don't have senses? Ngati iwe ulibe mzeru, chifukwa unangobwera kungolowa ngati ya parasite niwe. Ndalama pano zonse nyumba zino mwafunsi zonse nyumba pano nabwesa ndama from Zambia uko zimene nama. If you are thinking kuti ukhala pawiri palibe. Ngati unalolera kuti iwe ubwere pano kwatiwe nakakote aka kuti atuzamtengere ndalama yakhale blessa wako. Kakote ndikuja. Ora ka blessa wanga ne pali chito. Oho. Ndina inu mwana blessa. Yes. Ibo, ni chani? Anatwawa. Tinani kuchipindako ine ndali pafoni ya nala weneka uzoti kuchipindako tili kwa anthu awiri iye kumasisa mpweya amene bacha kuti wanongera kupesa iwe ndi ukwereka tichu Inamasizanda mene ni junior yangu. Sizanda huyu. Sizanda ma. Sizanda. Inamasizanda mene ni junior yangu. Mtaka mirashani bodi. Iwe, umamanga sopusa. Daktari wadi. Wapanga susu. Wapanga iwe. Nyumba wapanga jatu. Daktari wadi.
Amajepa nokubudu. Ino ni ndani mukulowera kandi tusakuza. Ino ni. Ndi mwana wanga atu uyu. Mwana wanga. Mwana wanga na kwa Mwana wanga Ndani? Mwana wanga. Mwana wani? awarunda Steven awawa akuchipini kuzomba. Iwe mama sana fayu. Ndizanda uyu. Mwana wanga. Iwe. Yako kuzomba ingale basi kuzima bali yangu. Iwe suna neti mama fayu. Vaya ingale. ndiwe Steven. Iwe. Mazindu zake mene zuchiti. Excuse me. Tatoka nitaspend makanum. Mwami kanu mkalagulo. Tatoka nitaspend. Mwami kanu mkalagulo. Amane bazi. Wenda kasibe kwa kuna mwena sayo. Wacha nkati kusoka. Kamone. Sanidi bamuzimana yeye. Agosto ndio. Wacha nkati kujingala. Eno kusa. Wacha nkati akula, wacha nkati. Onyu. Ale sema pande zingine. Hey! Kani mukupanga na pano. Ukupende karibu. Uje, hey, Rosie ujash. Drinks. I have bring drinks. Ni mwatu. Manje bamai. Mwati we ni mwana wanu? Mwana wanga. Manje talongosula ni bwino because this boy is saying Mr. Mjangu is the father. Mwana yu ndi mwana wanga. Mwana yu ndi mwana wanga. Pali Priska. Uyu wau Pali Zanda. Ndi Binos. Okay. Bambo wao anatisia. Anali asambani. Vana mwenda bambo wake wewe? Manje we ananena tu bambo wake ni wa nani? Wa Mjangu. Anali asambani. So uyu anabura nankanyonena kuti Bamjangu wao ni nani? Ni bambo wake. Sisi, can you tell her what happened because she was here? Akuze nkoni ni kunani? Uyu anabwera pano. Ari bambo wake na Jangu. Ari bambo anga ankapita kulilongwe tsiku limenelo. Kila kwanaza anaza kwa manadima yanga wa basi inafira balilangwe. Yanuso yafira balilangwe. Ya watu alina fira balilangwe yanuso yafira balilangwe. Kila kwa basi mafusilana anthu ndi babebacha. Chibwezi cha yamba. Koma yowa akuti kwawo ndi kuti kuzomba kuchipini. Mandimva sisa bene bobo ari wanda kuzomba kuchipini. Ineyo ndakumva. Yetu. Komano ineyo. Makolo ni pepesi. Azimeni zapanga mwanaye. Ineyo ndi pepesi ndi kuruki. Alimayanga anamwalira ndithu. Anandisira chituzi. Chituzi ndipasa. Ndipo ndituma. Amani mwalirisa ndilimo. Ari munamwalira ino kuti. Basi cholinga chano mangofa mungobwesa zovaza ndizibwera kuno. Mubwesa nsikizi nyumba muno. Basi mpaka na kuanga manyanga azovala wiru. Bamwike pa wiru. Makolo ine ndikupepesa. Chifukwa cha zimene wapanga mwanaye. Uyuyu ni mwana wanga. Iwe tiye tizipita. Tiye tizipita. Sono nditenge zovala zangu. Ai, zovala zazipita uko zovala zakuti kutonikira. Zovala uzovala zake zichi. Kufupika. Nana ngavali zovala zangu. Yo. What is scandal? Yapulika. Apusa wewe. Kupusa. Makani tu. Kupusa kweli. Mwana wanga. Mukusiwa. Mwana wanga wewe. Chochiti. Uyu is so just like you. Ukamfanyiza mwana wangu inakati wafika kwa kati. Ndikonde mwana ni makani. Mwana ni makani. Braza. Wakachipini. Jista. Ide. Iyo sanga bereke. Sanga kwa yake. Sanga bereke. Ajani hambo pa. Zakabani. Ebusa. I think ababa chikota zimai wategesa sanga yake zipende ndikusolere kuchipinda. Gani zake za chuku cha kodi. Ndikota zimai wategesa. Zoda nzavu. Ina ninkani ina. Unene nani? Mama ninkani ina. Babusa bamanjeka. Babuzilatu. Koma iwe. Koma uyo. Akuza uyo. Nisoro. Koma uyo. Imeleo.
shut up. Shut up, who? You should That's okay. shut up. That's okay. stupid man. Don't make me angry. I'm what? Dikumenya nini? Done. Dikumenya. I'll hit you. Okay, shut up. I'm ready. I'm ready and you know me. Don't push head. Fighting bank, yeah. Jenny. Akazifinisha kaya bora. Akazifinisha kaya bora. Azakula you. Ufaini kuponze kuna uone. Jenny. Stupid woman. Kalepo Jenny. Zikomo. Hey. Paris. Ya. Ndabwere sakatunduki. Oh, zikomo. Dit. Kweza mkazi wako ino. Mkazi wako kumenya. Sisi ya Rosrock. Kapata kuti sisi ya Kani. Two things at once. Kumenya, chikondi. Bro, ndinkanenge ndimene Matala. Kumachangamuka, pataone pamfunika chakapo. Zona matala zimene kusisidwa ndika munthu kutochi. Zona. Muzika ndi anthu pano asingothawa pa muzika. Zona zimene amedopanga makani. Anoti achoka uko. Nkhani zake sizomwe zena sako ndimbira fona. Mwana wanga. Andi amba ndusa kale zimene upanga bambu ako zimene upanga bambu ako nkhani yake sizomwe. Matala. Apa sibasi. Koma zona zimene zo big man. Ife ndimo kumasa nole ndimo sasa ndi bambu watu. Koma sana anthu asingochoka uko asibwera pano. Matala mamudimba noba muzizindikira zoti kunja kuna anthu anachenjera. Akuba munjira zosiyana. Alibe zithandizo anthu ambiri mbira kuzoa zoti apanga bwanji kuti azikhala azidya kaya tani. Ino kasimuka ganize zimezo. Nene ndikamauza ndikakhangati noyipa Matala munthu simikuziwa sangangobwera kuno bwera kuti ine mwana wa mwana wake umino chawo chabwino mene aliliyo uja. Ino kasimuka ganize zoti olo kasimungaone zoti uyu kuntundu kwathu kulibe. Umaonekedwe okhacho umaita kuoneka kuti kutalitali kuntundu kwathu kumakhala anthu afupi. Kumano makani to mwana wanga uyu kuchipira. Kapena mwina azinzanu mukumaenda nawo aja mmakonda kucheza nopo bawo. Can you shut up? Mamba? Chokani. Sokoneze mutu mamba? Koma ndizona zimetu kuzanisa. You shut up. Nyumba yanga tu ino. Mamba? This is my house. Makani amene oyo. Mamba? Ndikuziwa. Mwina tu? Hayi ndikuziwa. Nopusa. Mumapangana kwende kuti nyama yanu. Undile pera. And I think Matala awukula. Kwa madecision amene mbona tahuza. Political na solo jina nzeri. Ukona uri amene wa. Anva. Leo ulusa kwa timing kumena. Kumada. Ave. Mwina mwage. Hayi nisanami. Nizina zipita mongozia ngana masteni salu saka. Masteni salu. Imeni jaiba. Saka wakamba. Masteni. Afrika na minaji. Niloroti wone naso. Nobwera kaya seli. Okay, I see. Yeah, Sunday kaya seli ngovo that. Okay. Yeah. Baba ni. Bani museka ngara mama. Wavimba. Iyo. Azanga. Pega. Zomazuru ushirika dziko lipo. Ai nyitu dziko lisadacho. Amuyasa bwele msanga. Ai. Umadukamba. Nde. Simungatengera ling'ono. Simungamwe kuti kupanda kuti. Because ndeti atente iwe unditente.
zose zomwaine eya ndivumira pa kodi ndakuza wazomesa chitika dziko ili aya mbuya chedwepo ambuya chedwepo ubwera zinthu sizinate zomesa chitika kwa jangu ndiliwa mandazi ndinganizo kete aka mwamba za ujini za mwana wa jangu anabwera kuti wadani aka kanabwera aka amuna anu amuna ngande kuchitani mukuyankhula bwanji kasimutheka kakamuno mukuyankhula bwanji yani unabwera ndiye watani take away soja amuzindikira kuti watani inuzotekeka nzachiwawi zabwerazo basi tumba zabwerazo tumba ndi apita inu tundoona mai apita inu ndona mamumagogomola zinthu inu akuti tamvera mubakira wasanduka loya wakamene kaje ndiye mupita limodzi omweko ndeta fotokozana akuti chani mukanikaso fotokozana wopeza chicho senda chimva chimva nino anali konko kwanjanguko mmene amapita mwana ali konko mulongo wanga kuvuvuluma kuti ngoto ilata iwadaka kwawo nemazona ino amamuna kaja kani yake arisika mwana wajangu kakadi kanuka chitatu kaja masamba ukagula kadi pamakhala titatu umatotoa matotoa kaja kafupi ngati yomaliza ingalata iwadaka kwawo nyayikalani mino simukale pera kwana wenepo zomwe unendazi mino simu ngarada kwana ajawa atiwo amuna waya apita amakwana ati pamene choko ndakuuza ni tukome apita ati mwaiko ndakuuza latest yafika kale kode ine ngatisima ndidusa nifana apa pamufotokoza zosiyana ine ndatela mene zachitikira ndimene mufotokoza apa zosiyana Chifanicho si chimwe mukufotokoza baba Tiffany mena matuko ndifotokoza zose pala ndi. Odi muvula mukale lawyer. Kumatenga kumapita kwa sentence kupita kumayambi kukaika kumayambiro kwa sentence. Basi. Muvula mukale lawyer wakamene kaja. Basi. Wapitabe. Je uzi mulondola kuti kodabe nje kukusa. Ineje mwenda bwera banga makufuna ninonse. Ai ineni mafanda kuthokozeni. Ineni makulenga ni. Mwana arafuna ya migo. Tezingo jani mandasi. Uja. Ai ziko. Nima kulenga kuti ndi makolo anga mandisamala anga kale zina zimachitika komano eno ndi makolo anga ndithu ndeni mafanda kuyamikeni ipo ndi samala pokhala nani ineyo ndi mafanda kuzeni kuti nditsanzike kuti ndiyamba ndasuntha kai upita kumuzi ai nomu mpanda ndikupita kwa gani ukubwerera so kwa gani kubanja panopata kambira tabaza muri ya ilipo kwini mukabafuna mukuyamba nkhani muziyamba nibalagala iziveka bwino bwino abaho gani ho ndibwerera he mukuti yani kwine kwemi ineyo ndi gani takambirana ndabwererana ndipo wandiuza kuti ndibwerere kunyumba tizikakhala tikapitireze baje tinalekezera mubwerera kunyumba wanje yangu kubanja mupita kubanja kwini dade kwini mwende bwino koma kumene kozikaka kuvutana sasa bwerere somo uzakha straight wakumusi tamvana re mwana simukanene kuti aende bwino ne kanga simmamfuna ndipo ti ndwachangu tulendo wake ndonyamka lero kuti lolo ni dusani mutenge ukomi katundu wanu dusani nditu kulongeza zose ndiponso ine nimupise twamene atenge bwinobwino masandake aduse bwinobwino apa nimpise mutenge kulongezatu zose kumene kuchichonse zina ndititenga komono iyayi mutengeretu kodi mundizukhala bani mutengeretu kwini kwini banja mulongeze china chose mutengeretu ndikagusezi kwagani akatingasezi komadera yankajisa komande muni panchito tukatundu kumugawagawe tiona nale mwende bwino telefoni ya mwende bwino kwini kodi kwini chanu mwana wapita kwa bambo wake umpesa